Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer-anr daef keuv-eu uqtaf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu gharduq, ghaq yurgeuf-eu gharduq, aryamq parbi naeqlaf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma de. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq bif mirnae, iqnan laer nya aryamq-anr aqduimaf yamawr dzoer-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu gaq-euq nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzer jaq-anr nae bifnaeq damqnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw nae ghawqmya dzer jaq-anr nae guiqlanq sharcaw maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf-eu maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq video heu tiqtiv shaer naeq-eu maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu ghaq caw biflaf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu, tsofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqle joele ghoenya gaqnya-eu guiqlanq yawdzanr za uqtaf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer mrjaq khawf dawr-eu mrkar sarkar-eu jeq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-eu, aqyuif nyir deuq lafkhoer tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov jawrlawr nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma de. Iqnan-aer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf mirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf Yorhaq yawhuiq 16 yawzaq 33-anr ghoe nae dzawgeuf luf ma arlawr. Ngar baqdanae nawmaf nuisar of-eu jeq-anr zani ngar dawq heudeuq ngaeq ma. Nawmaf mirtsaq khoertav shaq-eu zanq khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf taqkhanqlanr, ngar mirtsaq-anr ghaq-euq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali aer mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf baqdanae aqduimaf nuisar of-eu jeq zani, mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq-anr maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqaer, yadaq taef-a laer aer mae. Iqnan aqduimaf yadaq luf-eu arlawr, heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq Jarlif lafkhoer byanlar luf ghae mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf-anr jabu jadoer-eu, aqduimaf-anr lavpyav-eu, aqdui-anr lavshaq lavyanq-eu, aqduimaf mrgar shargar lavcoeq-eu, aqdui-anr bi-eu, aqdui-anr jabu jadoer-eu, aqdui-anr janrdoer-eu heu dawqtawvluf-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq Jarlif byanlar luf mae arlawr. Aqjeq ghae mirnae heulof-aer byanlar-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf nuisar of-eu jeq biza-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali nar, heudeuq maqbi dzaeni, heudeuq-anr maqlav dzaeni bijav-euq nga arlawr. Garkawv heulof-aer yatanq puq ngae aqduimaf noeqkeuv ler kar-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, ngaq-anr bae, maqngeur nar aqduimaf-anr bae, nuisar of-eu jeq bif ghae nga laer aqduimaf noeqkeuv ler kar-euq. Aqmeq. Tiqpov-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr lawqjeq-awr khoer paw baf-anr bi ir tawq-euq mae arlawr. Aqjeq ghae mirnae aqyawf maqanr ni zaqlanr deuq taef-aer lawq-anr jeq-awr paw baf bi ir tawq nga laer ngeur nar, aqyawf-aq gawqjawq-anr davler nae guiqlanq sharler-euq mae arlawr. Maqkuv yawhuiq 6-anr hawnar yamawr mae arlawr. Maqkuv yawhuiq 6-anr bae hawnar yamawr mae. Yeqsur lan khoertav can-euq laer aer-eu garkawv kawv-anr gui nar yamawr mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur lan khoertav aqjeq ghae can-euq nga laer jir aqduimaf sharnoeq paq ghae mae arlawr. Tirtaq-aer janr ghae janr ghae can byaq nga laf laer. Gaq-euq nyir deuq, nuisar of-eu yawsanr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, ircuf khoertav garma cancan-aer jeq ghae mirnae oe-eu nga. Aqyawf-euq zaqlanr deuq lan khoertav ga nuisaef-eu keuvlar-euq mirnae, yawkawr ma ircuf khoertav nae garma can oe nae, aqyawfmaf-anr nuisar of-eu jeq bif le-euq mae arlawr. Aqyawfmaf-anr kakhof le-euq mae arlawr. Aqmeq. Heulof durni Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui shaq-eu zanq-eu, aqdui yadaq luf-eu, aqdui jabu jadoer gar yadaq luf-eu, aqdui aqcawq nae janrdoer-eu gar, aqcawq janr pyav-eu gar, aqcawq janr shaq-eu gar, aqcawq lavshaq lavzanq-eu gar, aqcawq muirluf gar, aqcawq biluf gar mawrluf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqcawq aqdui-anr yaeqbawq janrluf dawqtawvluf-anr mawrluf Miqyaer pyeuf mae. Aqdui yadaq luf-eu uqjeq jaqlaer, mirtsaq khoertav ya ciqtanq ciqtuv lar-eu yawqjeq navluf-anr mawrluf mae arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr nuisar of-eu jeq bif yawsanr pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur gawqjawq-anr guiqlanq shar shar janr ngae, zaqlanr deuq-anr bavlanq-anr cae ir keuv taq-awr nae, shavlar zanqlar-euq mae arlawr. Jaqlaer baw arpyawq maqtsaq-eu baqdanae lawq khawf maqheu jir nya lawr. Saqlar zanqlar-euq mae. Lawq-anr caer ir keuv taq nae saqlar-euq mae. Zaqlanr deuq ngamaf lan khoertav yashir mya, lan lafkhoer yashir mya, khoer paw ba-ir par irdov nya mya laer noeqzanq lar-awr nuiyanq dawflar-euq mae. Khanqlanr lar-euq mae, noeqshaq lar-euq mae, nuima cawv lar-euq mae. Aqdui Kalizaq daefzir lafkhoer jir tiqpov li nar khanqlanr-eu jeq maqaer, nuima cawv-eu jeq maqaer, noeqshaq noeqyanq noeqdui noeqdui-eu jeq maqaer, javlar nya mae lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr aerluf-eu taqkhanqlanr, ngar mirtsaq-anr ghaqler-eu ma laer aer mae lawr. Aqmeq. Mirtsaq-anr ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu nuisar of-eu yawsanr-aq, aqdui-anr aryamq tsaq ngae kakhof-eu, aryamq tsaq ngae kadov-eu, aryamq tsaq ngae gheudov-eu yawsanr pyeuf mae lawr. Khoerngae nan aqduimaf nuima sarlar-eu mae. Khoerngae nan aqduimaf nuisar of lar-eu mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr deuq lan-anr saflar taq-euq khoerbar gawqjawq-anr jawr nae guiqlanq sharluf-eu khoer mawrnya-euq mae. Aqdui mawrnya ma lor heulof-aer. Heugar jawr nae oerbar khoerghaq nar-eu mawrnya ma lor. Heugar jawr nae oerbar khoerghaq shir-euq mawrnya ma lor. Heugar jawr nae oerbar khoerghaq shaqkaev tanq-euq, khoerghaq saflar-euq mawrnya ma lor. Maqmawr nya dui-aq lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf guiqlanq sharluf khawf khoerbar zaqlanr deuq lan-anr cae saflar-eu gar mawrnya Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqyawf yawkawr ma-aer uqcif sanr-anr guiqlanq shar ngae, gawqjawq nae oekaq-awr nae ircuf khoertav garma cancan-aer zaqlanr deuq jawrgar oe-eu mae lawr. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur Kali ircuf khoertav garma cancan oe gar, zaqlanr deuq-anr navnav-aer guvguv-aer saqsaq-aer noeqshaq noeqshaq-aer noeqzanq noeqzanq-aer nuima cawcawr saqluf ngae, ircuf khoertav cancan tiq ghaq par oe mirnae par guvsaef mae lawr. Naeflar nga laer, tiqjeq yawsanr lar nga laer aer par guvsaef mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, taqguv, ngamaf laer aernaeq mae lawr. Aqmeq. Tiqpov tiqnav aqdui daefzir lafkhoer jir, shaq-eu zanq-eu jeq guv-eu gar jeq, maeq-eu shuf jeq nar-eu gawr-eu jeq, cawqja buja doer-eu, cawqlar pyav cawqlar shaq-eu laer yanr-eu, arlawq tserjeq arjeq mirtsaq khoertav guv gar myav jeq jav-eu haiq muir-euq myav jeq javluf-aer yanr, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr mawrluf mae. Aqdui daqluf-eu aqdui shaqluf-eu aqyawf mawrluf mae. Aqdui ghaqdoer doerluf-eu aqyawf mawrluf mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-anr jan-anr hageuf taq-euq aqyawf-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr maqbyaerdzae-a laer aqduimaf irnmq lafkhoer nae nuima lafkhoer keuvni jan yif kar-euq. Nuisar of-eu jeq zani gharduq-aq Yeqsur Kali jan-anr nae ya hageuf mae. Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr laer sawr naeq-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeq-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer maqbi cawv-ir-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer maqbi maeq maqbi shuf-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer ngaeqghae-euq mae. Sanqpaq Miqyaer cawba-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer jawrghae deuq-anr aerlar, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq deuq-anr kur mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par-awq kar-eu. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawzaq 12-anr jawr boftaq nga. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr mawrluf mae. Aqyawfmaf-euq guiqlanq shardawq-anr gaqluf mae. Aqmeq. Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq shaqluf gar zanqluf gar mawrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Khoertav maqngeur-a, aqyawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq saflar zanqlar-awr nae guiqlanq shar-eu tersar-anr aqyawf gaqluf mae laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Khoerngae mir Sanqpaq Yeqsur Kali nar, aqyawf zaqlanr deuq lan-awr cae saflar taq-awr nae nuima cawvluf ngae, noeqshaq luf ngae, noeqzanq luf ngae, khanqlanr luf ngae, gawqjawq-anr jawr nae guiqlanq sharluf-eu aqyawf mawrnya-eu mae. Aqduimaf Jarlif-anr hawkar-eu uqshoe haw-eu gar Luk, Maqkuv yawhuiq 6 yawzaq 48-anr jawr boftaq nga. Jaqlaer baw-eu arpyawq maqtsaq-eu mirnae, zaqlanr deuq lawq heu ghaqdoer doer duidui lar-euq gar aqyawf mawr-euq mae. Uqcif saerghanr naqliq 3 laf dzeur-ir ngae, Yeqsur lan khoertav garma cancan-aer oeluf mae. Gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui ghaqdoer doerlar-euq gar mawrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, zaqlanr deuq lawq maqheu coer-aer ghaqdoer doerlar taq-awr nuima cawvluf shaqluf zanqluf gar mawr-eu mawrnya-eu Miqyaer pyeuf lof-aer, aqdui ghaqdoer doerlar taq-awr nuima cawvcawv-aer shaqluf zanqluf-eu aqdui yadaq lof yawjeq navluf-anr mawrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Aqyawf oekeuv ngaejawr-aq, aqduimaf nuikhanr shirlar-awr nae, nuima sarlar-awr nae, nuisar of mae. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur oekeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr yawkawr ma-aer lawq lafkhoer ha-anr ngae, aqyawfmaf nuisar zalar-euq mae. Aqyawfmaf irmawf-eu jawrduq-anr yawkawr ma-aer irkeuv mae laer Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq-euq mae. Toma-iq, nuisar of-eu jeq-aq mirtsaq khoertav maqjav. Nuisar of-eu jeq-aq pyurshuir lafkhoer maqjav. Nuisar of-eu jeq-aq mirtsaq dzanryar lafkhoer maqjav. Nuisar of-eu jeq-aq daeyar lafkhoer, daema lafkhoer maqjav. Nuisar of-eu jeq-aq jeqzaq jeqganq mawrnyoq jeqkar lafkhoer maqjav. Aqjeq lafkhoer jav? Yeqsur Kali lafkhoer jav mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, nawmaf ngar baqdanae nuisar of-eu jeq zani ngar dawq heu ngaeq-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur baqdanae mae, pyurshuir baqdanae laer maqaer-a, khanqsaer baqdanae laer maqaer-a, yawhuiq yawmanr yaqtur jav-eu baqdanae laer maqaer-a, cawqganr cawqgor-euq mirnae laer maqaer-a, dawqtaf ya-euq mirnae laer maqaer-a, laqtaf beur ya-euq mirnae laer maqaer-a. Ngar baqdanae laer aer-eu mae, arlawr, Sanqpaq Yeqsur Kali. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqduimaf nuisar of-eu jeq zanya mae. Toma-iq iqnan nuisar of-eu jeq zani laer aer-eu garkawv-anr daqler-awr nae, heugar naqkar-eu yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf. Aqmeq.